Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, hás gorí beci riport hoiyúm de óile, Amerikar dar Iranor babote nuclearor hotá hotá onora hoilam de cúkkurbar, cónibar din ki óibo hotá solibo hoiyé de, endilla nuclearor hotá hoibo hoibolla buli ehón umar ma fura toiyari soler, Iran loi dar Amerika loi, inor babote hoiyúm. Toi bái, onora foila cúrute riport zan dekór, kintu yián Gazar babote, Gazar babote diyan riport asé, in onorare hoiyúm. Toi bái, Gazar maze Israel torof aijja hámla goijjé, hámla gorónor zoriya uggúa manúic hoçé mara giyé, Gaza maze Israelor drone hámlar zoriya mara giyé, drone loiyóre hámla goijjé, hámla gorónor zoriya ekzon manúic mara giyé. Toi bái, Israelor toroftú lattat maze illa manúic ókkol noya noya zagattú loribálla order ókkol de, onora riport maze Israelor toroftú illa aró order ókkol diye, folana folana zagat tuáñra ki goijjó goi, neli zogoi hoiyóre, illa honor zoriya, illa Folostinor manúic ókkol endilla e zagattú, Gazar manúic ókkol e zagattú, o zagat, e zagattú, e zagat, endilla ací foijjonto lori zagói forer, mane tara hoctho far, en hoiyóre UN or toroftún riport mutabek, UN or toroftú hoiyé. Toi bái, arekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor óilde bái, aijja onora riport ziyán dekór, yián UN or toroftú aijja abar hoiyé de 75% loti hono jinis góli dito noder, mana gorer, sirif 25% modot góli dito der, mane ze hono modot, faní ók, hána ók, ze hono cis, Israelor toroftú sirif 25% góli dito der, 75 cóttor maze 75% jinis góli dito noder Gaza maze ací foijjonto, zinor zoriya ehón Gaza maze halot beci hóraf ói zargói bái. 75% mane ehón Gaza maze endilla 2 miliyonor uore loti manúic asé bái. 2 miliyon óile añára ere Rohingya Bangladecor kemfor maze zedún asé, edún edún, mura dui edún bái. Edún manúic Gaza maze zodi 25% jinis loi ki óibo bái, 75% bondo gorí der. Toi bái, etolla beca beci Gaza manúic ókkol hoctho far bái. Toi yián UN or riport óibo bái, yián UN or toroftú hoiyé. Toi bái, añí onorare yián zin hoiyúm óilde Iranor nuclearor babote. Bái, yar agottú onorare ekkán hotá hoiddé, onora mogoror agottú gorí añí uggúa video upload goijjí, ziba endilla dhoóñr dhoóñr ki ókkol, Muslim scholar ókkol asé, tarár toroftú endilla jihad foros óiye hoiyóre ki goijjé, endilla Israelor hélaf jihador elan goijjé fura duniyair musolmanolla, hár sorkarolla buliyóre, fottek zonolla buli, fottek zonottú mane jihad foros óiye, Israelor hélaf en hoiyóre ki goijjé, ítara elan goijjé bái. Toi añí video banaiyóre mogoror agottú tuli félai, yó maze maze goi tulagi. Onora video ba zaiyóre hámaká saiyó bái. Cúndor gori bekkín ki goijjé, añí video cócce oboicce bekkín loiyóre, onorare ekka detail loi ki goijjé ere añí video ma banaiyóre tulí. Onora iba zaiyóre hámaká saiyó. Toi bái, nuclearor babote zin hoóir onorare yar riport ma hoiyúm hotte ekkán. Ziba Iranor onora riport ma dekór foreign minister asé, iba Omanot giyé, Omanor ma media ókkol ki goijjé, ibar toroftú fusár goijjé, toi ibar toroftú hoiyé de. Toi nuclear hotá ziba asé, iba direct tebelor uore boiyóre hoilé fare, mane direct hoilé, mane eçé hottú tebilor ma, eçé hottú Amerikar un táibo, endilla hotá hoibolla accé dun, eçé hottú Iranor un táibo. Endilla goríyore hoilé fare, ar noóile endilla mane oinno area loi, oinno halot, oinno torika loi mane endilla hotá hoit fare. Toi bái, ekkán jinis, iba hoiyé de, negotiation kamiyab mane ottó óibo zotún mane Amerikaye zodi ki goródde óile. Ín óile bái hotá nohoibó ar discuss asé, hono ham hotá cúru no óiye, ín agor hotá hoidde onora cúru óibo. Toi bái, ibar toroftú hoiyé de mane kamiyab óite ekkán torika asé, mane Amerikaye añáráre hoódde óile mesal, folana ham yián gorá foribó, hámaká gorá foribó. Ziyán Iranor opposite óibo. Endilla ham ódde óile hono Irane bilkul accept no goríbo bái. Kiyólla hono ekkán hamor maze duní zonottú ki ówa foribó. Ar Iranor hotá óilde mane añára ekkán hoiyúm, tuáñra ekkán hoiyúm. Yián maze maze fásala ówa foribó. Endilla gorí ki gorá foribó, ham gorá foribó. Mane Amerika hoódde, Amerika ziyán hoó, yián zodi dóri táke dóri ki no óibo, honottú mane negotiation ziba asé, iba kamiyab no óibo, en hoiyóre ibar toroftú yián hoiyé. Toi bái, onora riport yián ziyán aibó, ei yián loi onora ekkán sáf gorí jinis buzí faribá, Amerikar toroftú beci zoruri buzér, Iran loi nuclear deal gorar beci zoruri buzér bái, kiyólla hoilé bái, onora riport ma só, riport ma hoódde. Amerikar toroftún abar domki diyé Iranore, abar domki diyé de, endilla hotá hoó cúru óibar agottún Amerikar toroftú abar domki diyé de hoiyé de. E deal zodi kamiyab no óile, mane Iran loi ze agreement kamiyab no óile, Omanor maze hotá hoó bái, agreement iba zodi kamiyab no óile, mane nuclear deal gorí no fari dóile, no óile, hámaká Iranor uore military action lowa zaibo, en hoiyóre bái, Amerikar toroftú abar domki diyé Iranore. Trumpor toroftú hás gorí deal kamiyab no óile, mane hámaká ki gorá zaibo abar, endilla ki gorá, military action lowa zaibo Iranor opposite, en hoiyóre bái, Amerikar toroftú abar domki diyé bái. Ki no óile, endilla asé hotá cúru no óiye, hotá cúru no goitté Amerikar toroftú domkir uore domki, domkir uore domki diyat asé. Endilla óile yián loi buzá zadde bái, Amerikar toroftú endilla nuclear deal gorá iba beci zoruri buzér, endilla buzá zadde arekkán jinis, Irane beci nuclear banaibar dháki giyé yián buzá zadde bái. Noóile Amerika Israelor toroftú endilla gorí kucíc no goitté Iranor uore deal goríbolla buli ar nuclear no banaibólla buli endilla gorí fot dóre fán no goitté bái Iranor. Toi bái, arekkán riport muúntu aiccé, yián loi buzá zadde bái, endilla buzá zar. Mane Iran loiyóre Amerika loi direct tebilot boiyóre hotá no hoór. fán fán lager bái. Mani hondilla hoilé, zibá Iranor delegation asé, ibá ek zagat boi táikke, mani Amerikar delegation ar zagat boi táikke. Illa zibá Umanor manúic ki asé, delegation asé, zibá ki gorar hotá hoó bad asé, Umanor mazé. Toi bái, Umanor arekka report ma hoódde, Umanor foreign minister zibá asé, ibá Iranor foreign minister loi zendilla hotá ókkol, mani bora buijja hotá ókkol hoór zin Amerikar loi hotá hoiyé. Mani Amerikar team e zendilla zendilla hoiyé Umanor foreign minister ore. E Umanor foreign minister e Yemenor, sorry, Iranor foreign minister ore hotá iín hoódde. Kiyólla nuclear deal ódde, deal or program óibo de hoçé hoilé Umanot. Hotá buijjó né bái? Delegation hoçé óibo de, Amerikar gúno Umanot óibo, Iranor gúno Umanot óibo. Tóile mazé boiccí dibo hondilla bái? Uman. Buijjó né bái? Negotiation gorár de Umanot. Toi bái, Umanor report yián mutabek bái, Umanor ki ókkole, delegation ókkole hotáre añçar. Mani Amerikaye hoódde ze hotá zin hoór iín UN or delegation ore fosár, UN or, sorry, UN ka, Iranor delegation ore, Iranor delegation e zin hotá hoór iín Amerikar delegation ore fosár. Endilla gorí ore gorer fán lager bái. Kintu foila report or mazé direct hotá ókkol hoit fare hoiyóre hoiyé. Kintu bái, report yiánor mazé hoódde zibá ki asé, Umanor foreign minister asé, ibáye Iranor foreign minister loi hotá borabor hotá hoór zendilla Amerikar ki foreign minister, Amerikar team e hotá zendilla hoiyé, endilla ki mani Iranor foreign minister loi hotá hoór mani endilla, zin Amerikar team aiccé, ibáye hotá zin zin hoór, kiyóre hoór, foreign minister Iranor ibáre hoór. Hoór mani endilla hotá endilla gorí hoór fán lager. Toi bái, ekkán sobse dhoóñr report Iranor babote bái. Iran yó honó hom no bái, onora to hoi faro Iran hondilla de yián, Amerikar loi loi oin oin. Toi bái, Iranor mazé, Iranor report mutabek bái, onora só report ziyán aiyér, yián ma hoódde Iranor zin force ókkol asé, iínore high alert gorí óiye, mani zin nuclear or hotá ókkol ki sór Umanot soler de yiánolla buli Iranor ki ókkol asé, zin force ókkol asé, larái goríbo de force ókkol asé, zin añí onora hoiyí aijja 3 mac, 4 mac age lóti training ókkol de Donald Trump ki no óibar agottú. Endilla ere president no bonibar agottú loi training ókkol de dacé foijjonto asé. Ítarare high alert gorí di, mane tarare bilkul red line di félai, mane ze hono time or mazé hamla óit fare, mane tuáñra side ot ki raikkó. Hotá to soler de thík asé nuclear babote, kintu Amerikaye fura toiyari gorí félai, onora hoiyé de ek ki B-2 bomber, B-2, Amerikar advance fighter jet zin asé, sóuwan lóti middle giya India Ocean or mazé, Iranore mane sibibolla buli, dóñk dibolla buli, ere nuclear deal goríbolla buli agottú lóti aní aijjé. Ín óilde Iranore dóñk di diya. Kintu Irane hom no. Irane yó military high alert gorí diyé. Mane ze hono time ot ki gorí fariba? Hás óit fare, ze hono time ot ze hono ekkán problem ait fare. Etolla tuáñra ki high alert tákiba. Mane gúm zai no tákiba. Sob somoi sugore ki rakíba, diyan rakíba, high alert or mazé tákiba. En hoiyóre ki goijjé, mane furafuri bekkúnore high alert gorí diyé. Toi bái, ei nuclear deal ibá zura full perecanir mazé, ocántir mazé asé de, ibá honnúa fare no bái, onora hoi no fare Netanyahu. Kiyólla fare no bái, Netanyahu furafuri kucíc goijjíl Amerikar Donald Trump ore manaibolla buli nuclear, mane Iran nuclear banai félar hoiyóre, mane endilla Saddam Hussein or Irakot hamla goijjé, fán gorí Iran ot hamla gorí Iran ore dóngco gorí félaibolla furafuri kucíc goijjíl bái. Kintu furafuri nakam óiye. Donald Trump e ulda ham goijjé. Donald Trump e hotá hoiyóre cán goríbolla buli kucíc gorér bái, añcí foijjonto onorare hoiyé de Umanor mazé hotá hoiyé. Kintu furafuri machine zibá solaiyíl hone, Netanyahu yó furafuri fel giyé aijja, Netanyahu ham hazot no óiye, kintu Amerikaye modot goillé bái Donald Trump zibá asé, te otirikto modot gorér, kintu nuclear or babote deal or mazé kintu Netanyahu, ire, háriyan no dóre, Israel no dóre bái. Ehón Israel dóille mottor bái Iran ore sini. Furafuri damak or mazé asé bái, hattú Donald Trump ottu Iran hondilla de yián, Iran ore to hamla uggwá goille mottor Iran dua gorí boi táibo. Ere luksan dekíyore furafuri Iran loi hotá hoiyóre noromor sáte goríbolla buli kucíc goijjé de bái. Toi bái, aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi video gán hámaká share gorí zaiba. Toi bái, onorare hoilam de jihador hélaf, mane jihad foros óiye video zibá onoralla buli banai, ibáre hámaká saiba ar video ibáre share gorí support gorí zaiba. Aijjar hóbor óilde eddúr.